The government has ordered 24-hour war rooms in the north to tackle flood and drought risks, while cutting red tape to speed up emergency assistance. Prime Minister and Interior Minister Anutin Chanvirakul has ordered provincial governors and relevant agencies to closely monitor water situations in the north and northeast and step up preparations for possible flooding. The Prime Minister said provincial governors, disaster prevention officials, the military, and the Royal Irrigation Department must work closely together, especially in areas along water routes where communities could face rising water levels. He said authorities must be fully prepared and move quickly to provide assistance and reduce the impact on local residents. เตรียมการอย่างเต็มที่เลยนะครับส่วนที่เราป้องกันได้นะครับก็ดำเนินการป้องกันผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทางกรมปภ.แล้วก็ทางฝ่ายกองทัพก็ร่วมมือกันตลอดนะครับกรมโยธาธิการด้วยในส่วนจังหวัดที่มันเป็นทางผ่านของน้ำจริงๆอะไรจริงๆเนี่ยก็เร่งในเรื่องของการลดความรุนแรงแล้วก็ลดความรุนแรงของสถานการณ์แล้วก็เรื่องของการเตรียมการช่วยเหลือให้ครบไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปหาวิธีทางหาหนทางช่วยเหลือนะครับ